Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián foto AI loi banaiyé de foto nái, lekin hotá zin hoiyé, hín Min Aung Hlaing e de asé, original hotá hoiyé de Min Aung Hlaing or hotá hín. Ar ebbar ageríttu zaiyóre ar zone de asé, añárar decór maze Rohingya hoóde nái, Bangali, Changma Tangma ókkol asé de, inore honodino añára dóritta no fari. En hoiyóre ín óiye de, ei koumore uskai de manúic, ei Buddhistor bútore manúic ín. Ítara ín tokriban banaiyé de. Tarar koumore uskai dibolla fotogán AI loi banaiyé né. Hotá zin hoiyé, ín Min Aung Hlaing e de asé, original hotá hoóil de age. Buijjó né? Ín yián no, agor. Lekin aijjó foijjonto de kanun híba. Ere ki hoiyé de fúinno né? Rohingya hoóde híbin hítara añárar decór maze nái. Bortaniar amolor maze, Bortaniaye de bouñse ín goijjé de ere, 1911ot, 1921ot, 1923ot, hoilé bálla. Ere yó hoóde, Rohingya hoóde nam yián nái. Baade ítara document sign goijjé de ere, Bortaniaye, dui tin moto ere tarík loi likké, ere hoóde ítara likké de, Chittagong ola, Sariyola, baade Bengali. Sariyola yó hoóde añárar decóitta no, Bengali yó hoóde añárar decóitta no, añára ítarare, añárar decóitta ói no fare. Añárar decór maze 135 dóilla koum asé, e decóitta, ere bútore kissú hoóde unis bis táiktare, lekin Rohingya hoiyó nái, Bengali hoiyó nái. Añárar decór maze ítara añára honodin ete mepi no goijjum, en hoóde. Yar baade zin hotá hoiyé, e manúic híine, e ín tarar Buddhistor bútore, mani, zat forok, dórmo forok, uskai de koum hítara ya. Ebbare hísottu sóra sóra abai dekún iba. Buijjó né? Furan hotá, fotore edit goríyore, ítara amottú ín, ere share gorí de online maze kella hoibo na? Ítara koumore uskai de. Rohingyare Rohingya hoiyóre no manibálla. Te añár zana mozin, Moge de no maniyó, no manibo. Militari hókumote yó, buijjó né, honodino no manibo. Illa ekká rasta asé. Yián de fottí din hoi. Rohingya koumottú e dhahait, inore tong gorát táka foribo. Zaga kobza goittó hoiddé no, basaiyó, ó Rohingya ókkol. Zaga kobza gorá no foribo, ar zaga kobza gorí Rohingya koume hókumot gorí fare de, hé duror koum no añára. Añára nizor koumor andaz añára nizottú asé. Ar zgonottú táibo. Buzón né Rohingya koum? Añára dec alok gorí hókumot gorí fari de koum íba no, Allah ya añára zeddur toufik, heddur salahiyot aijjó no de añárar koumor bútore. Buzón né? Lekin muúmike Allah hedayot goró. Ettefak unity óiyore azadir uzu kiyal goríbolla bekkúnore Allah he, mani toufik douk, incállah, biiznillah. Lekin e Buddhist iíne, ziíne Rohingyare ekkán tará dilla dhéno hukúi accíl de ziíne hári loiyé, Rohingyar zator nam ot hári loiyé, Meyuk Rang ekkán zagar nam alak accíl de, Monu Buddhist nam de dong loiyé, iín hári loi félaiye. Ítarare tong gorát táka foribo. Tong gorát táka foribo. Ar dui saidot dóile ó Rohingya ókkol, aijjó nosol nosol Rohingyar iínor gulamir tole táka foribo. Ítarar erada beci hóraf. Buijjó né? Mogoró, Borma, militari hókumotor. Te ehón dekí de militari hókumotottú, bagi ókkole zaga kobza goillé yó rakí faron beci muckil. Kiyólla Min Aung Hlaing or beci Sina asé, Racia asé, dekó. Bangladecor, Bangladec de hoó no fore. Zetún ziyán sole no, yián no tule de. Dekó de né, Bangladecor cúru óite aijjó foijjonto endilla. Daktor Yunus sábe, Daktor Yunus Mouye, Daktor Yunus Mouye gal mari gel goi. Táiye, óde aiyér de Ramzanor maze, tuáñrar decót zai, tuáñrar bafdadar hobor monot rakí, ruza dóri, ziyarot gorí fariba, ruza rakí fariba, aiyér de Ramzan, añára mani bebosta yián gorí di, mone hoiyé de, Daktor Yunus Mouye hoiyé de hotá yián. Buijjó né? Baade arekkán íba ki goijjé? Ziyán yar agor zalem beçi dai íba, íba ibda no gore. Yían ki gore né? Añárar Háfez Ataullah sábor dóri fon goráiye de. Yían ó de Daktor Yunus sábor. Mani yá itam racil de yá goi de mamala yían. Te uottú gom kuwala, uottú tu híla gorí giyé. Buzón né? Óttu no gare gal mari giyé, kissú gorí félaiyé de no. Te ehón ziba hókumot aiccé, dehá za de íba bout hókor uore asé, Allah ye hede, mani tarare hedayot gorók. Rohingyare Rohingyar hókkan loiyóre hom se hom kúla dóma gare duniyaire gobá rakí, ekkán sobut loiyóre, ei beiman ókkol, munafek ókkol, ya bolai, ei goddar ókkol, Min Aung Hlaing óite Mog foijjonto, Mog óite Min Aung Hlaing foijjonto, iíne uldi no fare fán, kelling kicce gorí no fare fán, zen yar age goijjé. 1977 maze ebbar Rohingya hoile zeri ek beimani goijjé. Nibar cómot Rohingya hoó ni, óto de hókumot ya asé de BNP hókumot, ítara atómai goijjíl de. 93, 92 maze, yá abbar ni, hé yá Rohingya hoi mani niyé de. Buijjó né? Yá kissú kissú giyé, kissú kissú no za Rohingya ókkol, no za de ítarar ekkán moksód asé. Ítara 77, 78 maze yá asé, militari hókumote Rohingyare Rohingya hoi mani loizai de zulum goijjé. Añárattú 90, 91, 92 maze abbar refugee ówa foijjé. Yá yó Rohingya hoilé tara wafes loizaiyóre, óto de repatriation diba. Yá yó Rohingya hoilé zaiyóre abbar zulum gorí buli, kissú manúic de asé yián buzíyóre táki giyé de. Bangladecor maze furan refugee zará asé, tará de. Kissú refugee, íte age beimani goijjé, ehóno beimani gorí buli buzíyóre no za, kissú giyé. Óto de Rohingya hoi mani nil de, beimani goijjé. Te ebaró Rohingyare repatriation gorí buli tará toiyar. Iín gorór de kiyólla, Rohingya decótta de tolla no né. Ekká hotá buzá foribó. Rohingya Arkanor uore nosoli koum de tolla no né, barbar nizar de. Nize becór maze Rohingya hoi loiza, loiza faille mottor na di zagói. Etolla hoóidde, ó Rohingya ókkol uciyar. Agor dilla, age naunra fai félaiyo, uciyar ówa foribó. Naunra fai félaiyo, uciyar ówa foribó. Iínore tongora táa foribó, ítarar hotá maze aái no faribá. Kula tamaga, iye zodi ere dóri ere sibi sabi gorí ere habor sóna sáte, document sobut sáte di faitto, ekkán acá borosa aiccé. Lori sori no faitto, duniyai gobo óito, kula tamaga gobo óito, duniyar super power dec ókkol gobo óito. Íte yián gout no goríbo. Bodo de Cinar bole Raciar bole loi zaibo, loi zai faille mottor na di zaibo. Yar agor dilla buijjó né? Etolla hoóidde bazi ókkol, uciyar, e Min Aung Hlaingor cokkorot de, Mogor cokkorot maze no aiccó. Tura bout acá borosa asé de kula tamagar uore. Óto de Amerika hóraf óileyo Rohingya lagom. Buijjó né? Adda óto hóraf óileyo, hóraf banai do, óto de Israel, Yahudi híni hóraf banai do. Amerikare de asé mojbur gorí félai de. Kiyólla dehór halot hondilla duniyait. Te yián arek part, baral ikká no zair. Óto de Amerikare laibo, kula tamagare laibo aijja. Buijjó né? Iín añára Rohingyattu at bodi saidé no faijjum, iínore tongora táa hoó de ítara. Iye bere Bormar manúic hoó de zega hoó, buijjó né? Ere ek ek zagattú ekzon ekzon asé, óite fare bekkún British ókkol hoó Allah. Buijjó né? Ekzone hotá hoilé ar ekzone fúne, mane ere uggwá time dibo, tui eto minit hoibi, ui eto minit hoibi, endilla eriya. Tóile ere zen hotá hoór, íte foila cúrur maze hoó de, Bortaniyaye azadi diba de, Bangladecor ókkole zin Chittagong town town hoó de, Chittagong fahari elakar maze. Chittagong fahari elakar maze, Chittagong town town mani Chittagong, Chottogramor sariyar fahari elakar maze zin Buddhist ókkol asé. Ítarare dec alak ói zagói baade, ítarare de asé Bangladece e decóitta boinníyo ar bonibálla ejazot asé. Ítarare e decóitta banaiye, Bangladecor kanun mozin. Ítarare e decóitta banaiye, Buddhist ókkolore. Tóile Arkanor maze zin asé, Rohingya ókkol. Ítarare Borma hókumot de asé, e decóitta no, añí hoiré hoó de ebbar lati mari kiyá Bangladecot fargai de, Bangladecot hoó de na, decóitta no, ebbar kiyá gule fargai de. Tóile ítarare kanun mozin Bormattú ódo decóitta banan no accíl. Óre Bangladecor maze Buddhist ókkolore ítara decóitta banaiye. Buijjó né? Tóile Bormattú ítarare Musolman inore de asé, hé decóitta banan no foitto. E decóitta no buli hoi ebbar lati mari kiyá fargai de, ebbar kiyá fargai de. Manúic in ki asmanor uottú zuri goijjé de niki? Hín e decór Arkanor zobinor poidaic no né? Te poidaic te yián de asé ite sobut de aró. Hoó de Arkanor maze zedukkún hoó de kiyá ókkol asé Arabir maze. Hoó de endilla Peya Kiyong maze hoó de bout kiyá ókkol asé. Héçe bekkún Arbi leká. Hín Musolman héçe eddiyan. Rohingya héçe eddiyan. Sobut ókkol asé. Buzón né? Tóile héçe sailé bekkún Arbi leká, héçe kiyá ókkol asé. Tóile hín e decóitta ítara. Ítara hotá hoilde. Tóile Borma ttu inore, manúic inore decóitta ham amar no óito. Te ite hoó de, añí hoó de aijja foijjonto hon Musolmane, ki Rohingya Musolmane, ki Borma Musolmane, ítara honnúa maze zaiyóre Mogor kiyang báñgi de, zadi báñgi de, murti báñgi asé, Borma maze dahái faribi né? Zaré hoór de, dahái faribi né? Hon din honnúa maze ítara uggwá ekkán kiyang báñgi de asé, uggwá murti báñgi de asé, Musolman ókkol dahái faribi né? Te ítarar ahéri hotá óilde, endilla no. Insán hoó de ibáre insaniyotor nozore soó na. Insán hoó de ibáre insaniyotor nozore soó na. Manúic ín honó decóitta no, manúic ín hé decóitta. Ín Borma hókumotor decóitta ói mana goittó. Tuáñra Musolman de etolla, tuáñra ítarar asé insán nozore soó de. Añí hoiyum, íta en hoó de. Hotá aró lamba hoiyé, añí baiththá gorí onorare buzái di dibo. Toi hotá hoitam saidde Rohingya ókkol, ki Moge ki Bormaye, bekkúne zane de Rohingya Arkanor uggwá nosoli koum de yián. Yar age ónor zomanar maze Rohingyare Rohingya hoiye, decótta hoi Rohingya, thain za lomi hoiyóre, ekkán meyyu kerang hoiyóre, alek gorí, Mount Abu, Budidong, Radidong loiyóre, zaga dil de, iín sumana dil de no. Iín parliamentor faisala loi dil de, uní. Toi uní za asé, parliamentor faisala re dibar somot maze, parliamentor maze uggwá hélaf abas no uçé. Mogor torfóttu, Bormar torfóttu, oinno hono koumor torfóttu. Rohingyar hélaf, Rohingyare hók de diyanor maze hélaf honikka no hoó. Kiyólla, Rohingya decótta de tolla. E decótta de tolla. Tóile ehón militari hókumote ana tein gorí badoloti, e Moge thelti, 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 thelti. Hé? Te aijja Rohingyare de asé dec sára, tos sára, duniyar rasta rasta dorbodor gorí félaiye. Dekó Rohingyar hálot hondilla giyói. Januaror hálot de tuáñra bout bála. Januaror zindigi dua, mora fera maze só. Iyá tuáñra bout bála, bout azadi gorí tará. Januar óile januar. Azadi sáñte, ítara de asé, har zongolor maze zindigi gorí fare. Rohingya faran. Insán óiye Rohingya januar tuáñra bottor boni giyói. Te hotá hoité zate baze kó, iín ó de Moge theliyóre, Borma hókumot, militari hókumotor te, ana tein gorí de tokriban, mosola yián. Uní Rohingyare de asé decótta hoi mani diyan Allah. Uggwá decótta no sole koum. Noiya gorí hók mage de endilla óite buli ere sual uiththó. Borma foila cúrur maze, raza boinne de, íba iye e decótta hoi Rohingyare mani de. Híinor sobut ókkol asé. Baade tuáñra, e decótta no an gorí de asé, aijja Rohingyare genocide goille de. Aijja foijjonto Rohingyare Rohingya hoi no manot de. Baze ókkol iín duniyait asé, age no zaile ehón fakka gorí zane. Baade fura Moge yó zane, Borma yó zane. Rohingya Arkanor uggwá nosoli koum de yián. Hakikotor maze Rohingya musolman de tolla. Rohingyare Rohingya hoiyóre, e decótta ítarattú de hók accíl, ente hári loi félaiye. Hári loi de dua hók diya foribo. Rohingyare, musolmanore hók diya foribo buli agor dóilla, hé, yiánolla buli tará hásot gorí musolman de tolla. Rohingya koumore endilla gorí zulum goijjé de adu gorot. Hotá buijjó né? Tóile iínor mukabela gorá foribó. Ó Rohingya ókkol, iín hotá no óibo iínore. Laato ka bhut baaton se nahi hota hoó de Hindi maze. Iín laato ka bhut, iínore baaton se nahi hoga, buijjó né? Iínore lari zuwa lagile diya foribó. Buzó né ó Rohingya ókkol? Aijjó keén no buzó? Buzó mane. E decótta ókkole ze ham ókkol no goré, iín añára Rohingya koume cúru goré. Duniyar de asé insane no goré de endilla endilla ham ókkol nizor Rohingya koume gorá cúru di. Refugee ói, tará decó no, tará zomin no. Duniyar maze hók sára, dec sára, tos sára, endilla hodún manúic. Iíne zodi endilla hórkot goille, ere hone diya foribo baze ókkol hoó zai. Ze decór maze roiyé, hé decór hotá guli maro. Nizor koume di fari mane só zai. Iínor hórkot, añí de yar age hoilam. Kempor maze Bangladecót ók, Malaysiat ók, zeçé óibo, zeto deri gorí táker, eto iínor hálot hóraf ói zargói de gom ódde nai. Onora gom gorí só zai, cúru ói de aijja foijjonto. Rohingya koumor hálot bála óiyore bodoli óiyore ahi bála óiye de endilla nai. Zeto to bura bade. Ítarar hálot muúmikká ki óibo? Dañí dekí de Rohingya koume hókor hotá dure, Arkanor zominor de asé háwa loi tuddá no faibo. Háwa loi tuddá no faibo de endilla hálot, buijjó né? Añí yar age hoilam, e Rohingya koum iínore insánor dóilla gorí salaite Rohingya koume no faribo. Ítarare salaite Rohingya koum ibáre hókumot goitte óde óde Mog Bormare laibo. Mog Bormaye ibáre Rohingya koum iínore sóiyi rasta maze aní faribo na, ain dekí. Iínore no nosiyot óibo, ki hoó de, no córiyot óibo, no maarifot óibo, no kiccú no óibo koum iínore. Buijjó né? Ítarare to de Mog bade Borma laibo koum iínore uzu salaite. Sóiyi rasta uore ainte, buijjó né? Insán zendilla gorí sole, endilla gorí salaite, óde Mog Borma laibo. E nizor koum Rohingya honodin iínore uzu gorí no faribo baze. Rohingya koumor hálot eddur hóraf ói giyé de. Te eçé keéngorí oinno decótta ókkolore keéngorí hóraf hoiba? Nizor koumor hálot só na. Iín ódde Rohingya ókkole goródde. Yíanot roiyé, yíanot to bála manúic ó asé, ar decót hóraf manúic ó asé. Bangladecór maze bekkún hóraf manúic no, bála manúic ó asé. Lekin bekkún bála manúic no, hóraf manúic ó asé. Hóraf iínor fúañti miyai, hé, tará mottor uciyar. Iín hóraf óileyo oinno decótta, Bangladeci ók, oinno oinno decótta ók, hóraf óileyo ítara uciyar. Tarár uore bonnai ekkán no óiye fán goríyore, héen gorí ham goré ítara. Zeén ekkán mesal asé de, guore bóle dara diyore féla foré. Ate dóille atot bazibó, étolla guore dara di féla foré. Endilla oinno decór maze hóraf manúic ókkol asé, hás gorí Bangladecór hotá hoóidde. Ere hóraf manúic iíne E Rohingya inore muúntu di gúre dara di féladde, dara banaiyé, dara in diyóre gú féladde. Bonna eile ítara boro loiye. Zedún oboido ham asé, beggún Rohingya di gorá ba, foicá in ítara hamat dóde, e decót ókkole hamat de. Ítarar muúntu di. Bonnam haror, ódode Rohingyar. Toi Rohingya zodi dúr forok goi no fare no hoile, koum ine keéngori ere dec salaibo, keéngori hók faibo, bazi kosá zai. Toi ere kessú hoibar asé né? Toi ei social media, mani solasoli ba óiye, bout murubbi ókkol de asé, gola fari félaiye, guzorte guzorte duniyaittú fúrai giyé, Allah jonno sik goró. Dekó, beci murubbi ókkol fúrai giyé goi. Koumore sóiyi rasta dehái dite dite. Baade aijjó foijjonto koum de asé sóiyi rasta no aiyé. Iya, uggwá murubbi asé de, ino mori zaibar óiye. Te age zaite aró hóraf ói zaibo. Te ekkán mesal hoó de, furan mesal Rohingya zubanot. Boinna bot borar, ainno boijjo, fara seço no, no, auzubillah minash shaitan, endilla de. Koum in, insaniyot sára koum, ei Rohingya koum. Buijjó né? Ei Rohingya hoó de nam iyan, Borma Moge accept goribar agottú, TMF goribar agottú, bodnam gori félaiye, Rohingya namor uore dhoóñr dhoóñr, mani, hórabir mohór ókkol félai félaiye, onora só. Rohingya hoite corom gore mani ehón. Añí hoite hotá gin onora gom gori lila gori só. Rohingya hoite corom lage mani hoite. Bana eçe no, añára dec de namor daki eçe uddá. Eçe yó, in no hoite deri buijjó né? Ine decor hókumot beci rahám korom wala dei, añára engori dekí di. Laitte nelazi de, bout age nelazi de, Malaysia dil, hendil óito buli, laitte age nelazi buli. E decor hókumot, e decor sáb, Allah itarare mozid toufik douk, in beci rahám korom gori ar bútore dui Allah. Añárare eçe rakí di. In eçe ya tuáñra order bura ham ókkol gore bazi ókkol kom buijjó né? In hoile hotá beci hoó foribo ni. Nizor koumor bonnai ói zaiboi. Buijjó né? Añí Allah hoibálla no zai di. Lekin eçe zara asé, tara zane. Zara bála manúic asé, hók de halal nire sine, haram halal sine, ítara hoi fare. Buijjó né? Eçe hono hom no, óde óde nizor koum. Hotá buijjó né? Te añára ei Rohingya koume, endilla óile bazi ókkol ine hók ot no faibo, dec ot no faibo. Endilla maze inor zindigi zaiboi. Buijjó né? Allah khair gorouk, tar baade Allah hedayet gorouk, añí hoór diri.